Халык шагыйрына олы хөрмәт йөҙөнән Сибай ҡалаһында булдырылған ташһын 2008 елда асылғайны. Шул көндән алып Сибай институты алдындағы хәтер аллеяһында иң иҫтәлекле саралар ойошторола. Был юлы ла йома иртәһенең ныҡ халҡын тороуына ҡарамаҫтан, мәшһүр шағирыбыҙ Рәми Ғариповты ололап, уның бюсына сәскәләр һалырға килеүселәр байтаҡ булды. Рәми ағай ул беҙҙең халыҡтың тарихында бик мөһим урын уйнай. Ул үҙенең бөтә булған тормошы белән, булған эштәре белән, шиғырҙары белән беҙҙең халыҡты күтәргән кеше булды. Ул беҙҙең халыҡтың ҙур шәхесе. Шиғриәткә ғашиҡ Рәми Ғариповтың тәүге китабы донъя күргәндә уға 22 генә йәш була. Ә бына бөгөн һәр башҡорт белгән тыуған тел шиғырын ул 25 йәшендә яҙа. Ҡалабыҙҙың Тыуған яҡты өйрәнеү китапханаһында ойошторолған шиғри-музыкаль кисә лә тап ошо үлемһеҙ әҫәрҙе бергәләп уҡыуҙан башланды. Шуғалым мин белән тел ҡәҙерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көслө лә ул, бай ҙа, яғымлы ла, кәм күрер тик уны кәм күңел. Заманында тыуған телебеҙҙе яҡлап ҙур ауырлыҡтар аша үтә Рәми Ғарипов, әммә һәр саҡ үҙенә тоғро ҡала. Уның ижадында халҡының яҙмышы, быуындарҙың рухи бәйләнеше тураһында уйланыуҙар, тыуған теленең, мәҙәниәтенең киләсәге өсөн тәрән борсолоу ята. Ул туйға мин бәлки барып китмәм, ярһыу атым янып йығылыр. Тик минһеҙ ҙә тулы булыр ул туй, мин белмәгән дуҫтар йыйылыр. Һөйләшһәләр әгәр туған телдә, телгә алыр улар мине лә. Сөнки мин киләсәк менән бергә һаҡлап саптым телем һине лә. Рәми Ғарипов йыш ҡына тормошҡа ҡарашы өсөн милләтселектә ғәйепләнә. Ошо сәбәпле күп әҫәрҙәре үҙе иҫән сағында баҫылып сыҡмай, тик йылдар үткәс кенә донъя күрә. Уның бик күп моңло шиғырҙары көйгә һалынған һәм был йырҙар халыҡ тарафынан яратып башҡарыла. Рәми Ғариповтың ижадына ғашиҡ йәндәр шағирҙың үҙенә бағышлап бөгөн дә шиғырҙар ижад итә. Рәми ағай, һинең көткән бәхет, килеп инде үҙең киткәс тә, илем, телем тейеп көйөүҙәрең һуңлабыраҡ килеп еткәс тә. Ҙур һүҙҙәргә һин әлбиттә лайыҡ, тик һүҙҙәрҙең бармы кәрәге? Халҡым тиеп яндың, бөгөн яна, Рәми тиеп халҡым йөрәге. Ҡыҫҡа ғына ғүмерендә Рәми Ғарипов үлемһеҙ әҫәрҙәре менән халҡыбыҙ йөрәгенә уйылып ҡалды. Бар булмышын, йөрәк тибешен, тыуған тел, рух, милләт яҙмышына арнаған шағирҙың донъя күргән бөтә китаптары ла әҙәбиәтебеҙҙең алтын фондын тәшкил итә. Уның ижады әле булһа, ололарҙың да, йәш быуындың да күңел ҡылдарын сиртә, уларҙы уйланырға, эҙләнергә мәжбүр итә. Башҡортостанда Рәми Ғарипов көндәре үтә. Был сараларҙан беҙҙең Сибай институты студенттары ла ситтә ҡалмайҙар. Әле интернет селтәрендә барған Рәми Ғарипов шиғырҙарын яттан һөйләүселәр асыҡ видео конкурсында беҙҙең студенттар ҡатнаша. Бер нисәүһенең видео яҙмаһы сайтқа сыҡты, әле башҡалар яҡтыртыла, билдәле сәбәптәр арҡаһында улар яйыраҡ урынлаштырыла. Шулай уҡ март айында беҙҙең институт базаһында ҙур ғилми-ғәмәли конференция үтәсәк һәм унда беҙҙең бер секция Рәми Ғариповтың ижадын өйрәнеүгә арналасаҡ. Гөлсәрия Билева, Әлмира Эшҡыуатова, Алик Ҡадыров.